Kandydatem do Rady Gminy z okręgu numer 19 jest pan Piotr Nowak. Zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem Piotr Nowak. Od urodzenia stale zamieszkałem w Zagórniku. Bezpartyjny. Startuję z okręgu numer 19. To jest cała wioska Zagórnik plus dwie ulice Sułkowic Bolęciny, Kosynierów i Młyńska. Posiadam wykształcenie średnie oraz roczny kurs dla kadry kierowniczej w przemyśle. Przepracowałem 34 lata w Wytwórni Silników Wysokoprężnych Andoria w Andrychowie na stanowisku ekonomisty zaopatrzeniowców. Obecnie emeryt, jako społecznik pomagam mieszkańcom w różnych sprawach. Udzielałem się społecznie przy budowie obiektów sakralnych w Zagórniku, kościoła parafialnego, dzwonnicy, krzyża jubileuszowego ziemi wadowickiej, kaplicy Miłosierdzia, drogi krzyżowej na wzgórzu Miłosierdzia w Zagórniku oraz przy regulacji potoku zagórnickiego. Gdybym został wybrany radnym, chciałbym zajmować się sprawami gospodarczymi i socjalnymi. W Zagórniku szczególnie zasługuje na wyróżnienie biadasów, gdzie trzeba zająć się terenami przyległymi do centrum, a nie tylko samym centrum. Proszę o oddanie na mnie głosu. Dziękuję. Życzę powodzenia. Dziękuję.